День стояния на горе Арафат — это день проявления милости Аллаха к своим рабам. Находиться на территории Арафата обязательно для всех паломников. Утром паломники выдвигаются в путь. Расстояние от Мина до Арафата примерно 8-9 километров. И паломники с нетерпением ждут этого момента. Через полчаса мы прибыли в палаточный городок Арафата. Тут уже выделены шатры для наших паломников: чистые матрасы, подушки, обед и, самое главное, холодные напитки. Теперь паломники могут немного отдохнуть до обеденного намаза. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ер Зуль-Хьиджат бетта ийслагӀа ди да. Вайна йовмуль-Ӏарафа, Ӏарафат ди аьнна оалар цох, вайна довзаш да ер. ЦӀагӀа бахаш болча наха, дий хьона, из 10 ди марха кхабар деза долаш, из 10 ди марха кхабар маьлехь долаш да. Укхаза хьажол, дий хьона, хьабаьхка болча наха суннат дац из ди кхабар. Бакъда, из ди марха кхаба волаш волча сага хьалха дӀадаха, тӀехьа дӀадахача шера хургдолаш дола къиношта гешт дергда аьнна, иштта маьл болаш ди да. Из марха кхоабаш болаш болча наха из марха Дала къоабал долда. Укхаза хьабаьхка болаш болча наха хӀанз делкъа ламаз даь, цул тӀехьагӀа денз духхьал Даьлага дуӀаш деш, Даьлага кхайкаш, шоашка дуӀаш де аьнна васкет даь болаш болча наха, царна тӀера дуӀаш деш, иштта ха йоаккхаш моттиг я ер, ер дуӀан жоп лу моттиг я. ТӀаккха укхаза дийха долаш дола хӀама лакхе волча Дала луълуш, тӀаккха цхьацца сага, массайтта саг веха уьш йолаш, из а луш, шийгахь доккха беркат долаш ди да-кх ер йовмуль-Ӏарафа. ТӀаккха кхоана гӀурбан ди да, тӀаккха гӀурбаш Дала массане къоабал долда. Лоацца аьлча, иштта-кх аьлча, хӀанз укхун йовмуль-Ӏарафа дезан, укх ден дезал. ДукхагӀа дуӀаш де дезаш, дукхагӀа Даьлага кхайка везаш, тӀаккха укх дийнахьа яккха езаш тасбихь я, аз а, со хьалха дӀабахачар эггара езагӀа йолаш йола тасбихь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Тасбихь я аьнна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цудухьа хӀанз вай хьабаьхка болаш бола хьажой иштта из тасбихь ешаш, иштта вайна дуӀаш деш, вай цунна болаш бола нах бехаш, дӀахо шоашка дуӀаш де аьнна васкет даь болаш ба. Шоашта, вай бусалба вежарашта, вежарашта дуӀаш деш ха йоаккхаш ба. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀанз Ӏарафате да вай. Сайна васкет мел даь наха дуӀа даьд, Даьлагара дийхад, Дала моаршал дийхад. Вай мел дола къаман моаршал дех, вай къаман барт хилар дех аз, эггара чӀоагӀа сона вай къаман барт хилар да. ЧӀоагӀа тхога хьажаб хьалха баьнначарна, именно тхоай руководитель Ӏаьла, Албаков Ӏаьла, баркал хинна болба сона. Нана берашка хьожаш санна тхога хьожаш ва. Кегий нах, иман долаш, ислам долаш, дика кегий нах, чӀоагӀа дика тоаба нийсъенна я укх шера, Даьла раьза хилва. Дала шоай мел леладер Ӏумрат, шоай хьажол къоабал ара массане вай хилда. Наш палаточный городок расположен близко к горе Арафат. Некоторые из паломников поднялись на саму гору. Сделав дуа за родных и за республику, они отправляются в палаточный городок. Дала езача метте да вай, Ӏарафат лоам тӀа да вай. Ер фу моттиг я аьлча, саг укх дунен чу мел вах, 40 шу цо доаккхе, 50 шу цо доаккхе, 80 шу цо доаккхе, цу шайтӀано Ӏехаваь, цу шайтӀано дуккха къинош хьадайтар сагага. Уж деррига къинош Дала тахан укхаза хиларца саг, укхаза ший дуӀа дарца, цу мел долаш долча къиношта Дала саг цӀенвеш дола ди да ер таханара ди. Веза хинна волча АллахӀа вай цӀендеш, къинош цӀендеш, иштта беркате моттиг я ер. ШайтӀа тахан эгӀаздаха ди да ер. Эггара чӀоагӀа шайтӀа дийха долаш дола ди да ер. Дала чӀоагӀа дулх долда из шайтӀа. Веза хинна волча АллахӀагара вай дех укх метте. Вай мохк бех вай эггара хьалха. ТӀаккха бусалба нах бех вай. Беррига укх лаьттан букъ тӀара бусалба нах бех вай. Царна тӀакхаьча халонашта, Везан Даьла, уж халонаш царна тӀера дӀаяхалахь. Веза хинна вола АллахӀа царна паргӀато лойла, вайна паргӀато лойла, вай мохк Дала беркате лойла. Адам, Хьава вӀашагӀкхийтта моттиг я ер. Ер лоам гуш ба-кх, дий хьона, укхаза сона букъ тӀехьашка. Фу аргда аз, вай мохк бийхаб аз. Даьла ший дола дагалаьца, вай барт хургболаш, цхьоагӀо хургьеш, вӀаший дашар, дезар цхьа аш хургдолаш дерригаш, дий хьона, вай мохк бийхаб аз. Вай унахой бийхаб аз. Вот так продолжается весь день. Все делают дуа, просят за своих родных, за республику. После захода солнца мы спустимся в долину Муздалифа, где соберём семь камушек и возвратимся в долину Мина. Юсуп Гелисханов, Али Ахкильгов, Иса Хасботов, Новости 24.